Ma olen 33-aastane ja sellest natuke üle 10 aasta olen olnud narkomaan. Minu algkõik algas kuskil keskkooli ajal, kus ma valisin omale valed sõbrad, jätsin kooli pooleli, hakkasin tegema suitsu ja proovisin ka alkoholi. Õige pea võttis see minu elu üle kontrolli. '96. aastal tuli minu ellu narkootikum. Ma tõmbasin esimest korda amfetamiini triipu. See meeldis mulle väga paraku ja ma proovisin teist korda kolmandat, neljandat, viiendat. Ja õige pea ma hakkasin seda isegi müüma, sest ma avastasin, et sellega teenib päris hästi ja siis on mul kraam kogu aeg tasuta olemas. Tõmmata striipu ei arvanud, et ma olen narkomaan. Narkomaanid on need, kes end süstivad, mõtlesin mina. Ja mina narkomaan ei ole ja ma olin päris kindel, et mina end süstima ei hakka. Kuid läks vaid mõni aeg ja juba ma süstsin ennast. Kõige hullem asja juures on see, et see süst meeldis mulle väga, isegi rohkem kui triip. Ja ma jäingi ennast süstima. Asi jõudis paari aasta pärast selleni, kus mind vahistati ning mõisteti vanglakaristus natuke üle 2 aasta. Ma sain enne tähtaega välja, kuid vana elu jätkus. Kuskil pool aastat suusin ma puhas olla peale vabanemist, kuid siis jälle proovisin triipu, tablette ja umbes aasta pärast jälle süstisin. Kõik kordus ja ma elasin sellist elu umbes 5 aastat, kuni asi kulmineerus taas vanglaga. Seekord aga oli süüdistuseks üli suur kogus narkootikume. Sel hetkel, kui mind vahjalle võeti, kukkus minu jaoks parises kõik kokku. Ma olin päris kindel, et ma tapan ennast ära. Ja ma mõtlesin, et see hetk, kui politsei mind üksi jätab, ma teen seda kuidagi. Ma ei teinud seda. Aga võin öelda, et täpselt sellest esimesest õhtust peale, kui mind vahjalle võeti, hakkasin ma palvetama. Alguses igaks juhuks, et mine tea, äkki on keegi olemas. Äkki miski aitab mind. Samal ajal, kui mind vahistati, oli minu vanem vend leidnud Jumala. Temast oli saanud usklik. Ja see oli minu jaoks tohutu argument. Ning pani väga mõtlema see, et temasugune inimene kuulutab nüüd midagi sellist, mille üle me varem ainult naelsime. Me olime temaga sel teemal neil teemadel vestelnud. Me viskasime nalja ja mõnitasime usklik inimesi. Pigem nii. Ja ta saatis mulle arestima ja piibli. Alguses tekitas see minu veidi isegi paha meelt, siis ma mõtlesin, miks ta ei oleks võinud mulle hoopis suitsu või midagi sellist saata, midagi vajalikku. Ja see piibel lendas spordikoti põhja. Aga õige pea hakkas mul igav. Kambrikaaslane viidi minema ja ma otsutasin, et mis seal ikka. Ma võtan selle raamatu kätte ja ma hakkasin seda piiblit lugema. Siis tekis mul palju küsimusi ja mu kambrikaaslane teadis ühte vene meest, kelle nimi on Igor. Ta istus meie all ja ta tundis hästi piiblit ja andis head nõu. Me saime tema suhelda läbi põrandas oleva radiaatori toru. Ja siis ma tundsin endas muutusi. Ma tundsin, kuidas ma ei taha enam valetada. Ja et kui ma ropendan, siis tunnen ma justkui süüd, et ma sain aru, et ma teen midagi valesti. Ja see pani mind väga mõtlema, sest ma olen elupäevad olnud väga roppu suuga. Ma olin uhke, et mu eesti keel on rikas. Ma avastasin ühel päeval, et ma teadlikult kontrollin enda kõnet. Ma teadlikult väldin ropendamist. Ja see ei tulnud mitte siit, vaid siit. Ja see pani mind mõtlema, et mis toimub. Ma ei olnud seda otsust teinud, aga miski nagu hoidis mind tagasi. Ja kui ma seda siiski tegin, siis ma tundsin süüd. Ma sain aru, et ma olen midagi valesti teinud. Ja ma palvetsin iga päev. Ma hakkasin mõistma seda, mida ma ise teistele olen teinud. Ma mõistsin seda, kui tähtsus, et oli kõik see, mille nimel ma varem nii öelda rabanud olin. Ma nägin, et tõepoolest see mingisugune jõud, see keegi, see miski, tol hetkel veel miski, tegutseb. Alguses ei suutnud ma Jumalat isikustada. Ma panin selle mingisuguse suure energia või jõu arvele. Aga aja möödudes mõistsin ma, et tegemist on isikuga, konkreetse olendiga, kes suhtleb.
9 kuu möödudes saabus minu kohtupäev. Selleks hetkeks olin ma teinud kindla otsuse oma elu Jumalale anda. Kohtusse läksin ma suhteliselt kindla enesetundega. Jah, ma kartsin, et ma saan seal palju aastaid. Kuid mul oli kindlus tuleviku suhtes. Ma teadsin, et ma kannatan selle ära, mis iganes sealt tuleb, ja ülejäänud elu veedan ma Jumalaga. Kohtus ootas mind tohutu üllatus. Prokurör küsis mulle 4,5 aastat, kuid kohtunik andis mulle 2 aastat. Ma sõitsin vanglasse tagasi ja ma olin niivõrd rõõmus. Ma olin lihtsalt õnnelik. Ma nägin täiesti selgelt, ma enam selgemalt ei saanud näha Jumala imelist tööd, tema olemasolu, seda reaalsust, kuidas ta vastab palvetele. Hea uudis oli see, et juhuse tahtel sattusin ma Igoriga kõrvuti kambritesse ja esimesel õhtul palvetsime me 3 mina tema kambrikaaslane. Kuid neid mehi hakkas aina lisanduma, kuna Igor tegi head kuulutustööd, kuni lõpuks palvetsime seal 15 kõik selle sama Jumala poole. Tänaseks olen ma üle aasta aja juba vaba olnud. Mul on täiesti uus elu ja ma olen vaba kõigist sõltuvustest. Ma tänan Jumalat selle kõige eest ja olen absoluutselt kindel, et ma olen valinud õige tee. Mina olen Immanuel Volkonski ja see on minu lugu Jumalaga.